Góðan daginn, ég heiti Tómas Krásenski, velkomin í litlu handverksverkstæðið mitt. Ég vil kynna ykkur fyrir undirþrýstingsfestingakerfinu, Vacufix. Ekkert verkstæði, hvort sem það handverks, fag eða jafnvel iðnaðarverkstæði, getur verið án einhvers konar. Festingar á vinnustykki. Á hverju verkstæði finnur við skrúfstykki. Þú getur fest vinnustykki í trésmíðabekk, notað ýmsa færanlega borð eða hesta með hreyfanlegum kjálkum og auðvitað óteljandi tegundir af klemmum. Öll þessi festikerfi eiga eitt sameiginlegt, einn lítinn ókost sem að þú festir efni á milli kjálkana og því alltaf hætta á að yfirborðið skemmist. Vacufix, lofttæmisklemmakerfi notar allt aðra nálgun. Úr rýminu á milli festibúnaðarins og vinnustykkisins loftið dregið út, tómarúm myndast þar og þessi kraftur heldur síðan vinnustykkinu á festibúnaðinum. Hjarta Vacufix kerfisins þessi miðlæg eining sem þú tengir við venjulegan verkstæðisþjóttur sem þarf að skila að minnstakosti 120 lítrum af lofti á mínútu. Þú getur fylgst með tómarúmskildinu á þrýstimælinu og grafið sem teiknað við hliðina sýnir við hvaða loftþrýsting frá þjöppunni tómarúmið mest. Það við 8 búður. Á þeim tíma tómarúmskildið það bil mínus 0,8 búður. Vacufix einingin hefur stift yfirborða ofan og þannig getum við fest hana örugglega við vinnuborðið með klemmum. Allt Vacufix kerfið mjög einfalt. Með því að nota push-in tengi getum við tengt einstaka flansana með slöngum í ýmsar klemmubúnaði, hvort sem það klemmuplata, ýmsar fræsisnýrmáti eða klemmuramar með sogskálum. Í þessu tilfelli getur nýtt þér hágæða íhluti frá Festo sem Unimax býður einnig upp á. Til að koma í veg fyrir að óhreinindi sogist inn á meðan Vacufix í notkun, setjum við einfaldan sí á soggreinina milli klemmubúnaðarins og vinnustykkisins. Fyrir rétta virkni Vacufixu þarf einnig að vera skrúfaður á útblástustiður og þá nóg að tengja loftdælu og kveikja á sjálfri lofttæmingunni með strófanum. Við skulum nú kynna okkur einstaka notkunarmöguleika Vacufixu. Einn af þeim framleiðsla klemmubúnaðar með því að nota viðarplötu sem að minnstakosti 10 mm á þykkt, þéttiband og sérstaka skrúfuhylki. Eitt af bestu efnunum sem þú getur notað til að búa til hágæða klemmuplötu heima Vasseld krossviður. Ég valdi þá, sem 80 mm á þykkt vegna þess að hún nægilega stöðug gegn áhrifum undirþrýstings og hefur einnig eina hlið úr sléttu laminefni sem ógengdræft. Þú getur borað gat fyrir skrúfinn leggið í klemmuplötuna með borvél. Þvermál 8 ekki alveg algeng stærð og til að þurfa ekki að kaupa sérstakt bor vegna þess getur þú líka fræst gatið. Ef þú velur rétta samsetningu af bor, raufafræsju og afritunarring, getur þú náð í raun hvaða þvermáli sem þú þarft. Í gatið á hinni hliðinni á klemmuplötunni setjum við inn skrúfufóðring og best að slá hana inn með einhverju trefni. Við skrúfum tengistykki með push-in tenginu í netuna. Við munum þurfa 12 mm lykil fyrir þetta. Við snúum plötunni og setjum inn sífóðringuna sem hluti af sendingunni og á að koma í veg fyrir að óhreinindi komist inn í Vacufix kerfið frá svæðinu á milli klemmuplötunar og vinnustykkisins. Úr meðfylgjandi þéttibandi klippum við ræmur sem eins langar og við viljum hafa klemmuplötu. Bandið límið á annarri hliðinni, það úr fröði og hefur slétt lag á efri hliðinni. Við finsum flötinn áður en við límum til að tryggja að bandið haldist vel og byrjum að líma. Við límum ræmurna saman þannig að þær tengist og engin göt séu á milli þeirra, þar sem undirþrýstingur gæti lekið út. Við setjum vinnustykkið á klemmuplötuna þannig að það hylji allt svæði sem bandið afmarkar. Þar sem Vacufix einingin sífellt dregur lofti, getur hún útrýmt smávægilegum leka. Fyrir plötur eða málplötur klemmukrafturinn næstum mínus 0,8 búður. Fyrir krossvið eða massíft tré sem hefur ekki alveg fullkomlega slétt og porós yfirborð klemmukrafturinn aðeins minni. Samt hann ennþá þannig að þú munt eiga í raunverulegum vandræðum með að rífa efni af klemmuplötunni. Undirþrýstingsklemmupplatan miklu betri en vinnubekkur með klemmum. Þú hefur aðgang ekki aðeins að allri efri yfirborðinu, heldur einnig öllum 4 brúnum í kring. Önnur notkunarmöguleiki Vacufix framleiðsla á klemmubúnaði, til dæmis ramma,
með hjálp einnar eða fleiri svipaðra sogskála. Þú getur notað slíkan ramma þér í hag, til dæmis þegar þú vinnur með slétt borðefni. Auk þess að undirþrýstingskerfi minnkar hættuna á skemmdum á yfirborðinu, hefur það fleiri kosti. Til dæmis það að það ekki takmarkað af stærð opnunar kjálkana og þess háttar. Þú getur í raun og veru klemmt hvaða, stóran vinnustykki sem Á sama hátt og með sokkplötu fyrir festingu getur búið til fræsisnemat fyrir fjöldaframleiðslu. Frá annarri hliðinni þrýstirðu inn þráðarinnlegginu og frá hinni hliðinni límirðu þéttibandið. Fyrir gerð sneiðmátsins gott að nota annað hvort mjög hágerða, háþéttni krossvið eða massíft efni. Byggingarkrossvið eða spónaplata eru of djúp og myndi ekki ná tilskildum undirþrýstingi. Til að tryggja sem mesta skilvirkni, besta þéttleika og mynda mesta undirþrýsting gott að slípa vinnustykki slétt áður en það fræst og einnig hreinsa þéttibandið svo það liggi sem best að yfirborðinu. Kosturinn við fræsisnema tengt við Vacufix sá að þú getur fræst vinnustykki í einni lotu í kringum það. Og í þriðja lagi, þó það hljómi ótrúlega, hægt að nota Vacufix til pressunar. Til þess þarftu svona pólítílen ermi, svo kallað net fyrir dreifingu lofttemmis og sérstakar rær með undirlagi. Í pokan þarf að setja flans til að leiða út loftið. Rærin slétt á annarri hliðinni og hefur svona útskurð á hinni hliðinni. Þar fela sig síðan 4 horn úr skornuopinu. Til að herða notum við lykil númer 30 á rærina og númer 12 á flansinn. Einn endan límum við með límbandi, brjótum nokkrum sinnum og límum aftur. Inni setjum við pressaða hluti. Núna til sýnis notum við bara mæs og límum ekki hinn endan til að auðvelda og flýta aðgangi að innan en brjótum bara svona. Og festum við vinnuborðið með slíkum kubbi og 2 klemmum. Og nú getum við tengt slönguna með sogi og byrjum að soga. Stökks festingu annars endans með kubbi getum við einfaldlega opna pokan og skiptum vinnustykki. Í okkar tilfelli tökum við út mæsinn og skiptum honum út fyrir eitthvað raunverulegt vinnustykki og gerum alvarlega tilraun. Engangu tilgáta, við þurfum að líma 2 prisma saman. Af einhverjum ástæðum viljum við ekki pressa þá, með klemmum eða í vinnubekk því við viljum ekki hætta á að skemma yfirborð þeirra eða við þurfum jafnvel jafnan þrýsting. Þessi aðferð við pressun tilvalin til dæmis fyrir filmulögn eða þynningu á prófílum eldhússkápahurðum. Við getum hjálpað okkur með því að þrýsta út umfram lofti. Að lokum skulum við athuga gagnkvæma stöðu bjálkana og við getum kveikt á Vacufix. Að pressun með Vacufix hafi nægjanlegan styrk sín í lími sem hefur þrýst út úr samskeytunum á þennan hátt. Og að lokum enn ein frábær frétt. Vakuumfestingarkerfi voru að mestu leyti aðeins aðgengileg fyrir iðnaðarfyrirtæki eða faglega verkstæði. Vacufix-kerfið fyrir alla, þannig að það líka tilvalið fyrir áhugamanna verkstæði. Ef þú ákveður að auka festimöguleika í verkstæðinu þínu með undirþrýstikerfi, þá gerir þú örugglega ekki mistök með Vacufix. Ég kveð ykkur með slagorðinu festing til heilla og hlakka til að sjá ykkur í næsta myndbandi.